Makita ti nalawag nga sentro iti siudad ti Laoag babaen kadagiti nainstalar a baro a solar lights iti pasetna iti Bonifacio Street. Daytoy ti mangpaneknek nga adda baro nga rimat ken raniag iti siudad nga nangbaliw iti buya kadagiti biahero ken dagiti Laoagueño. Nangted isuna ti mas nataltalged ken naan-annayas nga pinnagna, aglalo iti rabii aginggana iti parbangon. Adda 15 nga nainstalar nga solar lights a naggapu iti pondo manipud iti city government, babaen met laeng iti panangidaulo ni Mayor James Bryan Alcid. Manamnama a sumarsaruno pay a mapapintas ti silaw iti nadumaduma pay a paset iti siudad. Iti ngarud panangpalawa iti daytoy a panagbalbaliw ken panagparnuay iti adu a silaw, ket ad-adda a napagkaykaysa manen iti Laoagueños, gapu ngarud ta isuda ket siudad ti Laoag. Nalawlawag a siudad para iti al-alisto a panagprogreso. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.